Vawleicung ummi hawikom dawt nulepa u le nau vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Gospel Ministry International in nan zate lunglawm tein kan in don hna, nan kut kan in tlaih hna. Nihin ni caan hi a sunglawi khun ko. Zeicati si si ahcun Laimi lakah Bawipa nih a hman cuahmahmi kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Paul Rual Uk he biaruah dingin atu hi kan inn te ah kan ṭhu dir i kan caah thluachuah nganpi a si. Tu bantukin caan sunglawi kan hmuhmi hi kannih zong kan i lawm tuk ve hringhran. A hlei in hika hin ka pa caan na kan pek caah hin kan i lawm taktak timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Atu hi Denmark a phak in a din bak hi ai din lo, khuaruahhar si. Kum 70 le kum 5 i hi tluk i na ṭhawn i Pathian bia na chimmi hi cu khuaruahhar taktak a si ko. I ka khi ka van in hmuh ah khin Pathian bia na chim ah na ba kho bak lo. A ṭhu zong hi van ṭhu tuah law a caan ha khi van ṭial law van chim law ti khi vai ah cun kan ti pah tawn na ten a di peng ko ti an ti le khuaruahhar si ko. Nazi hi vai mino hmanh nih nazi pakhat van dir hi kan i har ngai ngai si ko. Hi tluk i kan pa simi nazi nazi saupi a van dir i Pathian bia an kan cawnpiak mi van zoh hrimhrim ah hin cun khuaruahhar in kan thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan ko. Pathian a duhnak, Pathian a dawtnak le Bawipa ca zumhtlak in hi tluk hin maw a tha le zaang in zeitluk in dah thinlung dihlak lawng si lo, tha le zaang ngeihchun dihlak in Bawipa a dawtnak hi a langhter timi kan hmuh tikah hin thazaang kan la taktak timi te kha van chim ka duh i nihin hi biaruahnak a ngei ding kan si i phunphun ai ruah ding kan si le cucaah cun hika hin hawidawt vialte hna ka van in sawm duh hna. Hiti hin van tuah tuah u sih law nan Facebook kha van kau tuah hnik u law keimah zong ka van kau ve lai ti. Hika hin Gospel Ministry International ah khan live kan van thlah i minung tampi nih atu kan live hi an rak zoh khawh i an i hrawm khawh ve cio nakhnga, Pathian biatak an rak theih khawh ve cio nakhnga ding caah khan makha ah khan live khi share share nak te kan van tuah ta hna lai i ti keimah ka ka van share ve ta la le si. Zeimawzat zong nih nan van kan zoh cang le kan i lawm taktak si. Minung tampi nih an kan ngaih khawh ve nakhnga ding caah khan hika hin rak kan share piak ve cio u law nan chungkhat nan unau hna zong kha van kua cio hna u la ti kha hika hin ka van in sawm hna. I asine sisi ahcun tu bantuk hin nan rak ṭhut ve cio caah hin kan i lawm. Hika hin biaruahnak kan nei la tiah kan van khi cawngia kan van thlahmi nan van hmuh khan nan thinlung a rak cawlcang cio la tiah zumhnak ka nei ko. I tu ah kan chim na cha khan hi caan hi zanlei hi ai manh lo ngai ngai. Zingkar khuang in nizan kha kanmah lei ah hin June 1 te khi Sweden khuataw lei ah khan a um le kanmah ram an simi hi khuaruahhar ngai khan si. Vai Denmark holh hi cu van thei pa lo, an aw kha ai dang ngai ngai mi khan na theih la, an aw cawi kha ai dang ve le bonhlom lei kan ti le ma cuka cun caan a va hmang i khi cuka bonhlom kha vanlawng in na kal le si ma kha motor in kal law vai Sweden ram kha nazi pakhat cu na va luh ta hau. Cu lo ah khan cun an khua kha an ram kha phak khawh si lo, an khua te kha le ram khat kan si ko na ten ka khin ka hin kan khualipi Copenhagen kan ti la kan mong la Copenhagen khin anmah Sweden ram khin nazi pakhat hrawng kan mong ma cu khawh cun rili kan i hrawm mi kha mini 15 hrawng kan va kal le timbo in cu hnuk lawng cun an khua khi kan phan kho le hi ka le rat an duh zong hin khua ram dang tlawn taktak te khin ram khat ah an kan tlawng le cuka cun a caan a va hmang le nizan kha a rak tlung. Nizan kha a rak tlung i a thaba ngai ngai. Zingka din zong ai din man lo. Tu hi kan inn te ah zing rawl kan van ei ṭin hnu ah tu bantuk hin biaruahnak rawl ei zong atu hi din bak ai din man lo le tu hi biaruahnak kan van neih colh ṭhan hoi le si sunglawi tuk hringhran ko. Cucaah cun hika hin nan i ngaih kan i ngaih cio la ti kha zumhnak ka ngei le kan zate tun hmunkhat te ah Pathian bia hika hin kan i hrawm hna la ti kha hika hin ka van in sawm hna. Asine sisi ah cun hi ka pa hi kei zong cu amin hi cu Laimi nih hin cun kan theih dih mi kha si ko caah khan asina belte a fale kong chungkhur khar kong hi tampi hi kan nih mino deuh hna lengmang nih hin kan van thei kho lo le thei ciami tampi zong an va um ko bu ah tlawmpal tein vai atu hi khoika thlan nan um. Macun fa pa zeizah dah nan neih, tu pa zeizah dah nan neih, khoika dah khua an sak, ma cu khawh cun zeidah an tuah cio hna, zei rian dah an ṭuan hna timi te kha zaangfahnak ten pakhatnak te ah hin mah le mah theihternak van ti ko usih la ti a thei lomi hna kan um sual ah kha te kha zaangfahnak ten van kan tuah ta law tiah ka van in sawm ko. Oh, keimah kong theihternak ka neih hlan ah nihin hi a sunglawi khunmi ni a si tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Europe ka rak luhnak dingah visa ka hmuhnak kong an theih le cangka Gospel Ministry International founder a simi Reverend Abraham Sang Nawl nih hin ca van ka kuat colh i Rom kal na na duh maw a van ka ti tikah aw ka chun mang a si ka ti i anmah tawlrelnak in Rom khualipi hna ka va hmu i cu hnu ah cun anmah tawlrelnak ṭhiamṭhiam in Norway te hna ka va kal i hi thil hna hi anmah tawlrelnak a si. Nihin ni hi anmah an khuasaknak inn theng te ah keimah zong ka rak phan i Pathian sinin an hmuhmi thluachuahnak ti le rawl hna dawtnak siannak lungput he kan i hrawmmi hi a sunglawi ngaingaimi si ti kha a hmasa ah ka hun chim i an biahalmi kha ka van leh colh lai i Pathian nih thluachuah an kan pekmi tefa panga an si i atu hi an dihlak in Rangoon ah an um. Kei ka fale hi ramdang zong an kal lo pakhat hmanh kalnak kan neih lo bia zong cu si lo nain ramdang kalnak in ram chungah hin um si law kan ti khawh tawk Bawipa rian ṭuan usih ti kha ka rak tin zungzal mi a si. Ka fale panga lakah hin pali cu Bible degree zong an nei. A upa cem zong hi Pathian rian biatak te a ṭuantu Dr. Sui Lian Mang fapa upa cem Iskar he ni um i fa pathum zong an nei cang. Le a van changtu nu belte hi Tanghra awn hnu ah kan inn pawng Hakha kan inn pawng te engineer kum khat a kai manh nain Kawl cozah nih Chinpi ne ai awn minung pariat a thim mi lakah aa tel ve i Tuluk ram Nanjing khualipi ah kum thum engineer a kai i cuticun a rak kir hnu atu hi Rangoon ah Tuluk company ah rian a ṭuan. Cun a tang fapa pakhat te kan nei a lai a um i mah hihi tangriat a cawn lio in Pathian dawtnak a hngal i a cawnpi hawi siangngakchia i khamhnak kong a chimh tawn hna. Le tanghra on le cangka hin kan inn pawng senior kainak college ah na kai lai maw kan ti ka kai hrimhrim lai lo. Vawlei cungah hin zeihmanh ṭuan ka tim lo. Na kene zulh lawnglawng hi ka duh. Amen. Bawipa rian ka ṭuan lai ti. E ṭha tuk ne kan ti reng ah kan upa cem a va Dr. Sui Lian Mang te Bible siang nei min si cuka cun a kai i BTA on hnu ah MTA zong a ong i atu hi Bible sianginn ah Dr. Sui Lian Mang nih ka bawm ta rih seh law a ti i lecturer a ṭuan lio mi si. A tangah pa nu pahnih an um ṭhan i a hniang bik zong naite kha BTh degree a la i cun a u nu tu hi kum khat Tuluk holh a cawn hnu ah Bible siang a kai ve i kum vei tu hi damte kan um phan ahcun Bible degree a la ve lai i ka fale hi anmah le ti khawh tawk cio in Bawipa rian ṭuan dih an i tim. Si reng a ma cu cu a si tak e a sunglawi tuk e ma cu atu bak lawng kei ka van theih ve mi si le a a sunglawi tuk um Laitlang lei ah khin pastor fa hi cun sual tuk ti si le zu a ding deuh mi po zalam tlang ah ai zu ai vua deuh mi po hi pastor fa an si ti si le ma cu cu zeitin thla vai ah pastor fa le evangelist fa pawl hi a sual deuh mi le zu a ding deuh mi le ai vua deuh mi po hi cu a ani fa kha si ko la ti kha si tawn le zeitin thla ma cu cu si a sunglawi tuk nang oh ti e ma cu cu a sinak zawn hi Laitlang a umnak ko kan nung le khan kanmah dawn group ah hin ca ka post me um i mah cu zeidah si tiah cun Kanmah Dawn khuami ah hin Pathian dawtnak zong a hal i khamhnak thawngṭha a rak chim hmasa biktu lakah Reverend Thang Ve timi hi a um i cucu a pension tiangin pastor rian a ṭuan i fapa panga hrawng a nei nain pakhat hmanh nih a lam an zul lo. Cun kanmah khua ṭhiamṭhiam Reverend Tlir Hnin hi um i ani Thangzang a pastor ṭuan i fapa panga hrawng an i pakhat hmanh nih a pa kene an zul lo. Timi kha ka chim i FB ka ṭial kanmah dawn group a si ko i. Kanmah dawn ṭhiamṭhiam a simi Evangelist Sang Bel hi fapa panga nei i fanu pakhat he an dihlak in Pathian rian an ṭuan. Si. Mai khuaruahhar ngai si tiah kan khuami kha ruah awk a tlakmi si. Pathian rianṭuantu a simi an fale nih an pa keneh an zulh lomi cu a sullam taktak cu ka pa ṭuanmi hi pehzulh awk a tlak lem lo an tinak si. A poi ngai in ka thei cu caah cun Bawipa rianṭuantu kan si ahcun kan fale nih kan keneh an zulh awk bak a si. Kan keneh zul kho tiangin cawnpiak zong kan rian a si. Kan ṭhithruai bak ding a si ti kha kei ka tinhmi ka kawltung pakhat a si i chungkhar ah cu ka chim cemmi pakhat zong a si. Ah, zohchun tlak taktak chungkhar nan si. Ah, vai ah cun Pathian bia na dirkamh nihin ni tiang ah, Laimi miphun tampi lakah te Pathian biatak na kan chimh na kan cawnpiak lawng si loin innchungkhur khar nun hrimhrim in fanu fapa tiang nun hrimhrim in zeitluk in dah Bawipa nih pennak ah an hruai hna timi na van ka chimh cu keimah zong thazaang ka la tuk hringhran. A hlei in atu hi ramdang ummi pawl hi cu tu hi kan lungre thei ve kan kan thin kan i domh ve. I hika hin cun khi lai lei bantukin zu le sa zeidang zeidang ah khin cun an tlu lo na te hin chawva a tluk hi fawi ngai ve hoi le hika ram thumnak le bang ah hin cun kan fale pawl hi siang nan van kai lan cawnnak van sang deuh an thlahlawh te zong cu van tam hika lei le pastor pawl hi vei pung chan in an kan pek hoi khi part time in an kan ti le 25% an kan ti chel 50% an kan ti le lakha thi tha khan kan pek ti lo tikah khan zumhnak ngai ngai i chungkhur khar van dir le van kal he van har pah le kan fale pawl hin hin ni tiang hi Bible siang ka i duh mi bak an um lo i atu hi Denmark ram hi minung hi thongkhat le zanga hrawnghrang kan um le thongkhat le zanga hrawnghrang kan um kan nih hi kum thong hnih le kum li ah khan kan phan le tu hi kum 20 le kum 20 le kum hnih kan um cang kum 20 le kum thum kan lut le kum 20 le kum thum kan luh chungah hin Laimi kan fale hi ahohmanh Bible siang kai ai timi an um rih lo. A duh zong an duh lo tu hi le amah belte tu cu tlawmpal te pahnih khat te hi nai hrawnghrang te hi biatak tein an thinlung ah Pathian rian ṭuan duh nei hna le minung pakhat te lawng Bible siang kaimi kan nei. Cucu dirhmun ah cun atu hi Denmark ah kan dir le mah kha zeidang si loin phundang si loin Pathian rianṭuantu hna van si kan fale kan kan i zulh duh lo hi cu vai ah cun ngaihchia ko la ngaihchia ko ngaihchia ko Asi asi sine sine kan i lawm tuk ne sine si si ahcun vai ahcun Pathian bia leitu ah van biahalnak leitu ah khan van lut ko tu usih law nihin ni hi zultu hna an zeitindah Pathian rian an rak i thok ma cun zeitindah kar an hlan ning a si zei bantuk harnak dah an ton zeitindah thawngṭha hi vawleipi ah hin an rak karhter an luhpi timi he pehtlai in hika hin ka pa nih hin an kan chimhnak a si la le cu hlan te ah hika hin kan mah zong thawngṭha kan chimnak ah biahalnak tete van um pah tawn mi ma cu khawh cun a hlei in keimah zong nih tam deuh i van theih ka duh mi te hika hin kan van luh hlan te ah zultu hna an hrin ṭhan an rianṭuannak thawngṭha an karhternak te van luh hlan te ah hika hin zaangfahnak tein fiang deuh na van kan hrilhfiah kho hnga maw tiah hal ka van in duhmi te cu Johan dal 19 eh sorry Johan dal kulnak Johan dal kulnak cang 20 le cang hnih le lamkaltu dal khat nak zawn le dal hnih nak zawn te hi mihi zawn te hi van tlawmpal te van kan hrilhfiah le ti ka duh ngai ngai ko zeicati si ah hika zawn ah Johan dal 20 cang 20 le cang hnihnak ah kan hmuhmi cu Cu bia a chim dih in an cungah a thaw kha a chuahhnawh hna i Thiang Thlarau co u tiah Thiang Thlarau co u tiah a ti hna. I mah hihi zawn te hi kan kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha a thih i a thawh ṭhan hnuah cungdot khan timi a zultu pawl hna kha inn khan i hrenh khan in an um lio ah khan Jesuh Khrih kha an sin i a rak lang kha si. An sin i a rak lang i cu ahcun a timi hna cu Thiang Thlarau kha co ko u tiah a tinak hna zawn kha a si. Le mi hi hi zawn ah hin Thiang Thlarau kha co ko u a ti hna. Asinain lamkaltu dal khat le dal hnihnak zawn ah hin Thiang Thlarau an conak kha kan hmuh hoi. I dal khatnak cang riatnak le bang ahcun zeitin thlah ti ṭhan ti si ahcun asinain nan cungah Thiang Thlarau a phak tikah thil ti khawhnak kha nan ngei lai i Jerusalem le Judea ram vialte le Samaria ram kip le vawlei hram deng tiang in biahngaltu nan si lai tiah a ti ti. Le macun a cung i kan van rel hlei palinak ah kan van rel si ahcun Jerusalem kha chuahtak lo ding le pa biakam kha hngak ding in nawl a pek hna. Cucu ka rak in chimh cangmi ka sin in nan theih cangmi kha a si ti kha a si. Le a rak chimh cangmi hna cu zeithlah a si ti si ahcun Thiang Thlarau kha si ko. Thiang Thlarau kha rak hngak u ti kha a si le mihi zawn te hi zia Johan dal 20 ah hin Thiang Thlarau kha co ko u ti a ti hna le a thaw a chuah hnawh hna ti le Thiang Thlarau kha an co cang lo maw? Zei ruangah thla lamkaltu dal khat dal hnihnak ah hin Thiang Thlarau hi a hngahter ṭhan hna. Le mihi zawn te hi zaangfahnak tein ka pa lamkaltu hna an rianṭuannak chung pi kan van luh hlan ah khan na van kan thuk deuh na van kan hrilhfiah kho hnga maw tiah ka van in nawl ko. Thiang Thlarau rianṭuannak kong he pehtlai in cauk pakhat ka rak ṭial bal i Thiang Thlarau le a rianṭuannak timi cauk khi ka rak ṭial bal. Cuka zongah fiang tein ka ṭialmi cu Thiang Thlarau hi rianṭuan lo caan a nei lo. Genesis dal khat cang khat kan rel tik zongah khan fiang tein kan hmuhmi cu sernak kongah Thiang Thlarau nih ṭuanvo a rak laknak kong kha fel tein kan hmuh i cuka ah Baibal kan hmuh bantukin ka van rel hmanh lai i a hramthawk ah Pathian nih van le vawlei hi a ser. Lei cu muisam ngei loin a lawng in a um. A thukmi ti kha muihnak nih a khuh i Pathian thlarau kha ti cungah aa chok. Kha sernak zongah Thiang Thlarau nih ṭuanvo a rak laknak kong kha fel tein kan hmuh i cuticun Biakam Hlun thluan hi kan zoh tikah Thiang Thlarau a cawlcanghnak kan hmuh lengmang i a hlei khun in prophet Ezekiel kan rel a si ahcun Pathian Thlarau kha ka chungah a lut i timi hi voi thum kan hmuh. Voikhat a lu ah khan a um thai lo, a chuak ṭhan i a hnu ah a lut ṭhan, a chuak ṭhan i a hnu a lut ṭhan i a chuak ṭhan. Cucaah cun Biakam Hlun ah hin Thiang Thlarau timi nih hin a herhnak zawn te ah rian a ṭuan i a ṭuan hngami rian a lim ahcun Thiang Thlarau nih hin a chuahtak tawn hna. Cucaah Biakam Hlun ahcun Thiang Thlarau hi pek si loin a hlanh i hlanh an si. Thil kan hlanhmi paoh cu mi nih kan thil an i hlan ahcun an kan pek tawn. An kan cu bantukin kannih zong nih mi thil kan hlan ahcun a herh kan hman dih hnu kan pek tawn hna. Cucaah Thiang Thlarau hi Pentecost ni hlan paohpaoh cu a hlanh in hlanhmi a si i pek a si bal lo. Cu kong cu Jesuh nih Johan dal sarih ah khan fel tein a rak chim i mah cu cu ka van rel ta hmanh lai i Thawngṭha Johan dal sarih ah khan cang 37 nak ah a sunglawimi tho ni a donghnak ah Jesuh cu a dir i a au a ti halmi paoh ka sinah ra seh law ding seh. Cathiang nih a chim bangin a ka zumtu paoh cu a chungah a nungmi ti kha a luang lai tiah a ti. Cucu amah a zumtu hna nih an co laimi thlarau kong a chimnak a si. Zeitintiah Jesuh kha thangṭhat a si rih lo caah Thiang Thlarau kha pek a si rih lo kha. Thiang Thlarau kha pek a si lo. A hlanh i hlanhmi si. Cu ruangah cun Jesuh a thawh ṭhan hnu i lamkaltu hna sinah a lang i Thiang Thlarau co u a timi zong kha permanent pek a si lo. An herhnak zawn te ṭih le thinphang um lio te ah bawmhnak a si i khakha pek a si lo. Cun Bible nih hin Thiang Thlarau ngei u a ti ah khan an ngei colh timi kha a chim hrimhrim lo. Cucaah cun kha a chim dih hnu ah khan van a kai lai te ah Thiang Thlarau rak hngak u kha atu cu hlanh si ti loin a pek i pek. Cucaah cun Pentecost ni ah Thiang Thlarau cu Jesuh nih bia a kam bantuk a pek in a pek cang hna. Hlanh a si ti lo. Permanent. Cucaah Thiang Thlarau voikhat an co cang hnu hnu kha Thiang Thlarau chuak ti lo. An chungah zungzal in a hmun cang. Cu ruang Bible nih Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Thiang Thlarau kha mihter hlah u. a timi hi a chuah ti lo caah ngaihchiatter khawh a si, a rianṭuannak mihter khawh zong a si timi kha Bible cathar ah kan hmuhmi a si. Cu ruangah cun Jesuh nih a thawh ṭhan kai Thiang Thlarau ngei u a ti ah khan an ngei colh ti kha ruah ding a si lo. An ngeih hmanh ah caan khat chung te ṭihphang ngai in um lio i hnangamnak te kha si. Asinain kha zong kha permanent a si lo. Pek a si rih lo. Cucaah cun pek timi taktak cu Pentecost ni kha Thiang Thlarau cu an sinah a pek in pek an si hlanh si ti lo in pek an si. Atu tiang in Thiang Thlarau cu zumtu kan chung a hmun. Khakha kan theihthiam a herh ngaingaimi Thiang Thlarau rianṭuannak kong a si. Siseh, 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 kan van kai lawm tuk, kan i lawm tuk cucu a van fiang ngaingai ko. Vei hi te Thiang Thlarau toih timi le chungum thlarau timi, indwelling spirit timi le outpouring spirit timi hi zawn te hi te hi zawn te hi zeitin thla mi hi hi Outpouring spirit timi zong hi Thiang Thlarau Pentecost ni kha toih ti bak si cu mu. A biafang kha a biafang kha van rel man si law lamkaltu dal hnih caang 33 nak pahnihnak khan ka van rel lai. Kha Jesuh kha Pathian nih a thawhter i kan dihlak in cu kong a hngalhpitu kan si. Cucaah amah cu Pathian orhlei kut ah thangṭhat a si i pe dingin kammi Thiang Thlarau kha amah nih Pa sinin a hmuh. Atu i nan hmuh le nan theihmi hi amah nih a kan toih mi a si kha toih. Si. Pour timi mirang holh i outpouring timi cu a toih in toih hna. Cuticun kha a toihmi hna kha an chungah a lut colh i thlarau in an khat a tang a ti kha. Lenglei lawng si loin an chungah lut a thlarau in an khat i ti kan hmuh. Cucaah a rak toih a toihmi kha lamkaltu 12 lawng si lo minung 120 chungah a lut cang. Kha indwelling spirit ah ai cang. Lenglei toihmi kha an chungah a lut i cucaah cun indwelling spirit ah khan ai cang colh. Cucaah cun a dang tein toih a si chungah ngei lo timi kha zeitik hmanh nih chim ding a si lo. Leng i a toih hnu ah pei an chungah a lut i outpouring kha indwelling ah ai can colh cu ti kha fel tein kha ni ah khan kan hmuh colhmi si. Siseh, siseh, a ṭha tuk. Cuti si ahcun atu ah tampi Pentecost lei in an tu bantuk i zei kan ti la Pathian rianṭuantu hna tampi nih an van chim tawnmi Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih cu kan khamhtu le kan bawi ah kan co in Thiang Thlarau nih an kan um hnawh cang. Kan chungah Thiang Thlarau nih an kan umpi cang. Asina belte Thiang Thlarau ṭhawnnak toih timi khi te zei khi thla khi toih timi khi le hi toih timi hi zei zawn te khi thla ai dannak a si maw ai khat ko thla a si lo thla a bia kan hman ning dah khi kan kan cawh moih deuh mi dah a si. Efesa dal kha caang 13 ah khan fiang tein kan hmuhmi cu kha kha kan Lai holh hi kan Lai Bible hi a ṭha ko nain a caan caan ah cun a grammar le ca a hman ning khi tlawmpal te dan ca keimah nih ka ṭialmi kha ka van rel hmanh lai mu. Efesa dal kha caang 13 ah nan i hngatchanmi amah nannih zong biatak bia nan khamhnak thawngṭha bia kha nan theih i zumh zong nan zum hnu ah kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Jesuh hi khamtu le Bawipa mi nih a cohlan a zumh le cangka kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh mah hi Kawl Bible ah ṭazeih khat chin a ti lai i cuticun Mirang Bible ah cun seal with Holy Spirit a ti ko lai i cucaah hmelchunh bak a si. Cu cu Thiang Thlarau in khah zumtu ai thoknak a hram a si. Cucaah kha Thiang Thlarau nih hmel a chunh cang caah cu Thiang Thlarau nih cun cu zumtu cu a khuaruahnak siseh, a thinlung siseh, a kut le kai zeizong vial a uk dih tikah Thiang Thlarau na khat cang. Si. Kha. A dang tein Thiang Thlarau a rai a khahter a si lo. Si lo. A chungah a um cangmi nih khan a nun dihlak a uk ahcun Thiang Thlarau na khat. Cun Thiang Thlarau kan neih hnu zong ah hin Thiang Thlarau khat loin um khawh si. No. Kan pumsa duhnak nih a khuh i hakkauhnak te hna, duhfahnak te hna, le sualnak dangdang te hna nih khan kan chung ummi Thiang Thlarau kha kan pum dihlak uk kho loin a um ahcun Thiang Thlarau in kan khat lo. Cucaah Paul nih Efesa cakuat ah khan Thlarau in khat u. A tinak kha a dang tein Thiang Thlarau kha a ra i a khahter hna a si lo i an chung i a um cangmi Thiang Thlarau nih khan an nun pumpuluk kha uk seh ti kha Paul nih a chim duhmi Bible cawnpiaknak nih aa tinhmi taktak cu a si. Siseh, siseh, ka lawm tuk hringhran. Na van chim cuahmah ka thinlung ah a van ra ngaimi te cu zeithlah si ti si ahcun Thiang Thlarau chung kan chung Thiang Thlarau nih an kan um hnawh cang mi Thiang Thlarau nih a um hnawh cang mi Pathian biatak chungah a nung mi ka mitthlam ah khin lai lei khi a van cuang ngai le thawngṭha zong tampi a chim mi biatak tein khi hrinṭhannak te ko si ṭhanghnak zong an nun hmang in a phurmi hna a caan ah khin zu le sa nan tlu hei ti ko usih mu an tlu le khi an tho kho ṭhan ti lo asilo sile phun vawlei vawlei chawva nun in an tlu an tho kho ṭhan ti lo hei ti ko usih law khi khin ha khi te khamnak an rak fiang taktak ma si hnga asilo ah dah zei ruangah thla an nunnak a liam tiang khi ti khin tho ti loin hei ti ko usih law mu khi vawlei cung pum vawlei pumsa duhnak ah a kal ṭhanmi pawl khi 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 pawl khi zeitindah kan zeitindah thlarau mit in kan zoh hna hnga an rak piangthar taktak lo ruangah maw a si hnga si ko ah dah an pianthar ko bu ah atu bantukin Satan nih vawlei zalo hoih in an nunnak ah a rak hrawhmi hna khi thla si hnga timi te kha zeica ti si ahcun ma cu cu bia cu zei ruangah dah ka van in hal duh ti si ahcun atu hi lai lei khi cu kan mitthlam ah hin kan kan nih khi cu a van cuang kho ti lo i hika a ram thumnak hrawnghrang hi kan thinlung kan mitthlam ah hin a van cuang mi a si caah hin Thiang Thlarau i ṭazaih khat kan si cang ko ahcun kan khamhnak a tlau ti lo ahcun zeiti kan um paoh a poi lo timi mino hi tam ngai te kan nei. I zu zong khi thil ṭhalo hi ka hin cun kan fale cu zu ngaingai cu khi a dingmi cu an va tlawm lai i thil ṭhalo tuah i ai lawm ngaimi hei te ko usiu nun thianhlim lo nak nun dawh lo dawh cah lo i um i ai lawm ngaimi pawl Pathian dawtnak le a thei ka thei tif mi fawn ka khamh le kai fiang a ti mi fawn khi lai lei ah cun atu bantukin a tlu mi hei ti bantuk hin ka van ta chun deuh tawn i mu khi khi pawl khi zeitindah khi an zumhnak kan khamhnak hi ai fiang mi le fiang lo mi an si kha zeitindah an nun i maw a langh lai a si do la anmah hrimhrim nih an nun an thinlung an nun ram zeitin thla cuai thla awk an van thiam hnga ma kha khate kha caan ah hin cun kan fale pawl van zoh ah hin tlawmpal te hi kan thinlung kan thling van za pah mi hi um tawn le ma khate kha tam deuh in ka pa na van kan hi kan biahalnak zong a van i tel lo na tin na van chim zong ka thinlung ah kan um ngai le a biapi ko rua tiah siseh kai lo. Saul Saul siangpahrang a sinak kha hlawt a si. Pathian nih David kha Saul aiawh i a rak thimnak ah khan Samuel nih khan Jesse fapa hna an rat tikah khan a fa upa khan rai a tungsa ngaimi a miltlor ngaimi a hmuh eh mai pa si lai a ti. Asinan Pathian nih kha kha si lo. Minung nih cun lenglei lawng nan zoh i Pathian nih cun chunglei a zoh tiah a rak ti mu. Cucaah cun minung nih hin hiti kan minung hawi kan tah tikah a ka hrin ṭhan a ti ṭung i ziah khi tin um ne ti hi minung nih hin kan i tah tawn. A hrin ṭhan taktak lo ma si hnga? Asiloah atu sim bantuk cun a hrin ṭhan ko nain a ka khamhnak a tlau ti lo tiah a duh paoh na nung ti maw si hnga zeitin a si hnga ti hi Laimi lak in chim le ceih tampi um. Atu na halmi a hmaanmi si ko. Si. Asinain minung nih cun lenglei a lang kho lawng in kan tah i chunglei nun hi kan i hmuhpi taktak lo. Si. Cu ruangah cun khamhnak thawngṭha biatak an theih i an zumh hnuah Thiang Thlarau in hmelchunhmi zumtu cu a nunhlun sualnak i a va kir ṭhan hmanh ah khan Si. zeitik hmanh ah a chung nun ai nuam ti lo. Mu kan nih hmuhnak cun khi zu ding ṭha ne sa i ṭha ne kan ti ko cu khi a leng le kan hmuh khawh mi si cu. Asinain kan hmuh khawh lomi cu a chung nun ai nuam lai maw? Mu kha zeicah a chungah pei Thiang Thlarau um cu. Cu Thiang Thlarau nih cun kha vawlei cung a nunning hlun a kalmi kha an na tlakpi lai maw? Nai sai cu ruangah Bible nih zeiti Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u. Si. Kha Thiang Thlarau a chung ummi Thiang Thlarau kha ngaihchia cang. Kha kha minung nih kan hmu kho ti lo. Cu ruangah cun hi cakuat Johan hi khuaruahhar ngai simi pakhat cu kuat khatnak Johan dal hnih cang khatnak te kha. van rel si law zeidah um ti ahcun nau le hna sualnak nan tuahnak hnga lo hihi nan sinah ka ṭialmi si. Cun mi pakhat khat nih sualnak a tuah ahcun a van ti ai kha sualnak nan tuahnak hnga lo hi cai ka ṭial zeicah Pathian fa nan si cang i sualnak cu nan tuah awk si ti lo. Asinain zeiruang ah mi pakhat khat nih sualnak a tuah ahcun a ti ne kan ti si ahcun zumtu hi aa ralrin lo cun sualnak a tuah khawh. Jesuh nih zeidah chim ti ahcun tluknak hi um lo kho a si lo. Asinain tluknak a umtertu cu ngaihchia va si dah a umtertu kha a umtertu cu Satan si khuachia a tlumi kha ngaihchia va si dah a ti lo. Tluknak a umtertu cu ruangah cun a hrin ṭhanmi zumtu hi a ralrin lo a si ahcun a nun hlun a kir kho. Si. Kha. Hi kan Bible ah mi pakhat nih sualnak a tuah zan ti ko hi te. Si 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 si. Asinain kha kan nih minung nih cun e ka hrin ṭhan a ti zo man khi a nun hlun a kir ṭhan khi. Kan ti colh. Kha lenglei kan tah. Kan hmuh khawhmi. Asinain a chung kan hmu kho ti lo. Si. Khanu kha khapa kha a nunnak chunglei ah zeitluk in dah a lungre a theih lai i mu a tuahmi sualnak khan zeitluk in dah poi a ti lai kan hmu ti lo mah kha kha. Cucaah cun a fiangmi cu hika zawn ah kei cu ka sim tawnmi cu Bible nih hin Zumlotu cu vok ah tahchunh. Jesuh zong nih kan vok hmai ah lungvar va thla lo ti. Jesuh zultu Peter nih cun ai kholh ciami vok kha nawncek ah kir ṭhan tiah a rak ṭial ṭhan i vok cu nawncek ah aa bual tawn i aa bual tikah a nuam an ti. Kha. Asinain zumtu cu tuu ah tahchunh si. Tuu cu zeitik hmanh ah nawncek ah ai bual bal lo. A kawl zong a kawl bal lo. Asinain kha tuu kha aa ralrin lo ahcun rawl a va kawlnak ah nawncek ah a tu kho. Nawncek kam i a ummi ram hna va ṭam lio ah aa ralrin lo cun nawncek le a nal fawn i a tlu kho. Oh, kha kha si. Asinain nawncek a tlumi tuu cu vok bantukin nawncek kha a nuam a ti lo caah a thawh khawh caah a rannak a thawh khawh lai. A thawh khawh lo hmanh ah mu a ke kiah cah si lai. A ke kha kiak lak ah nen a tho kho ti lai lo. Thaw a duh a tho kho ti lai lo. Cucaah cu a au lengmang ko la non chek an zeidah au hnawh a khal tu kha ra law ka bawm ti lai. Cucu tu nun a si. Cucaah zumtu hrin ṭhan taktakmi cu nawncek sualnak ah a tluk hmanh ah hin zeitik hmanh ah sualnak ah aa nuam ti lo. A chung nun kha sia vang cang. Aw, ka tuah lo dingmi ka tuah ai ti aa Mah kha kha minung nih kan hmu kho ti lo. Kan tah kho ti lo. Cu ruang a lenglei a lang khomi lo hoi kan tah caan te kan palh tawn. Cu sa tlang ka khom tawn mi cu khamnak a tlau kho lo kan ti ahcun sual tuah duhnak kha an hman lai i te cheukhat nih cun sual lai sen ah an hman lai ti hna tiah a chim tu asinain ka chim mi cu vok cu nawncek ah i bual lo dingin na thlauh kho lo. Si. Zumlotu khamnak a co lomi cu sualnak tuah lo ding na thlauh kho lai lo. Von vok bantuk bak si. Asinain tu cu nawncek ah i bual dingin na fial kho lai lo. Si. Si tuk eh, si tuk eh. Vok a si lo za tu pe si cu. Cu bantukin khamhnak a co i Thiang Thlarau hmelchunh cangmi Pathian fa cu sualnak tuah ding in na fial kho hlei lai lo. Si. Sual hi a poi lo e, poi lo e kan ti zongah a chungah sual a poi ning hngalhtertu Thiang Thlarau nei. Amen, amen. Cucu umtuning si. Cu ruangah cun hiti min minung mit kan hmuh ning lawngah ka hrin ṭhan ti ko nang khi sualnak ah tu cang khi an mai ko hi kan ti mi khi an chung lei nun kan pung kho ti lo mu. A hrin ṭhan taktak mi cu zeitik hmanh ah sualnak an tuah zong an i nuam ti lo. Sual ah an i nuam ti lo. Kirnak caan rem an ngeih cang an kir bak lai. A si bak, si bak, si bak. Cucu anmah te an kir khawh lo hmanh ah tu cu nawncek lak a tlumi kha thawh duh ko le tho kho lo. Cucaah bawmtu a herh. Aho nih na bawmh lai? A khaltu nih. Cucaah pasitor timi cu tukhal pe si cu. Si. A khaltu nih a va thawh ko lai. A si tuk eh. Amen. Amen. Kha kha pastor kan neihnak a chan zong an rian zong si ti kha kan hngalh. Amah tein a tho kho lomi kha an va thawh lai i a ke kiakmi zong an tuam an tuam lai dam ṭhan lai. Cucu thil umtu ning si. Bible cawnpiak ning si ti fiang le fel tein kan theih mi si. Siseh a fiang tuk hringhran a keimah zong ka ti ve mi cu vai ah Pathian dawtnak theih taktak ko ah khan cun vai ah sual ah cun kan i lawm kho bak ti lo. Khuaruahnak ṭhalo hmanh kan ruah sual hmanh ah khin dakaw kanmah le kanmah ke kan lau cang cu ti thil dang tuah ke va um rih seh. Sina belte sual i i nomh peng ko ah khan cun an rak pian thar ning kha dik lo ti nak si ko le. Vok cu non cek ah khan ai nuam peng ko le cikhat te cu an van ṭawl le kan van kholh le a van thiang mi te cu lo na ten non cek kha a va kal hnawh lengmang ko le si si hrim ko ya ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. Asini ahcun nihin cu atu a hlei in zultu hna kong an rianṭuannak ma cun Paul a hrin ṭhannak le a rianṭuannak le Europe ram thawngṭha a karhnak kong kha makha kha tampi hika hin ai ruah ding kan si le zeica ti si ahcun a van kan chimh hrawnghrang ah khan a amak tuk khi a caan a caan rem tuk lio caan si le cucaah cun tam deuh theih kha kan duh ko tiah kan ti caah khan caan saupi kan kan la la tu hi i thawngṭha a chimmi ah hin zei kan ti la ka theih lomi a thawngṭha ka ngeihmi ah hin a chimmi pawl hin ka theih lomi rak tampi ve le nanmah zong nan si ve la tin ka zum la tu hi minung 538 nih minung 540 nih an kan zoh le tam ngai ngai hika a chung ummi cu minung panga kan si na tein a kan zoh tu hi minung 550 lei an panh tluahmah le kan i lawm taktak si. Hika han nu le pa hna hika han fanau hna nan kan ṭhutpi nan kan Pathian bia nan rak kan ngaihpi ca kan i lawm tuk le hinak tam chinchin in minung tampi nih Pathian bia hi an rak theih khawh ve nak hnga ding caah Pathian biathli tampi minung tampi sin i a phak khawh ve nak hnga ding caah khan a ṭhumi vialte nih khan na share rih lo si cun rak share ve rih law minung tampi nih van zoh tuan hing hna usih. Nihin cu minung a thong tal hi cu ṭhu tu usih la ṭha tuk hnga zeica ti si ahcun zeitindah zumtu hmasa hna nih Pathian rian an rak ṭuan le zei bantuk harnak dah an rak ton le zeitindah Europe ram in vawleipi ah hin thawngṭha an karhter timi hi nihin ni ah hin kan i ruah ding a si caah hin kan miphun nih theih kan herh ngaingai ko. A hlei in a ram thumnak a phanmi hna le bang hi cu vei ah cun khi zeitindah kanmah ca lawng a nung dingmi kan si ti lo, kanmah kan fale hna hmang in hi ram vawlei cung hmun zakip ah thawngṭha karhter ve ding hrimhrim hi kan thlacamnak zong si, nu le pa nih thla nan kan campiaknak zong si le zeitindah hika hin zumtu cio hna zong nih kan hmanthlak a simi a rak kan kan hmai ah a rak kal chung cangmi hna nun hoih in zeitindah kan nih zong nih hin kan kal ve lai, kan fale kan bawmh ve hna lai, kan nunnak zong hi kan rak i sersiam ve la timi hi hika hin kan sayapa nih a van kan tampi a van kan chimh lai le thinlung dihlak in lungtho thanuam taktak in ngai hna usih law van share cio rih hna usih. Minung zaruk kan pha dengmang cang, kan i lawm taktak si. Asine si ahcun pakhatnak ah hiti hin van si seh law Pentecost Thiang Thlarau an co hnu ah zultu pawl an rian ṭuannak ah khan van lut ko usih law keimah nih cun tampi ka holh ti lai lo, nangmah tu nih khan van chim thluahmah law Paul a hrin ṭhannak le a rian ṭuannak makha kha le lamkaltu dal 16 chungah kan hmuhmi Europe ram in thawngṭha a luhnak le macun vawleipi i a van karhnak kha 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 zawn te kha zaangfahnak tein van kan chim law ma cuti cun nangmah tu deuh ah khan caan ka van in pek ko cang la. Oh si si kai lawm tuk ne. Nihin hi lunglawm awk ngai si tiah ka ruahmi pakhat cu atu i kan ngaihmi kha Europe ram i thawngṭha a rak luh hmasat bik ke lamkaltu dal 16 ah hin a um i. Cucaah Pathian zaangfahnak thawngin cauk hi 54 ka ṭialmi chungah hin Genesis dal thum timi hi ka ṭial hmasa cemi. Cu hnu ah cun Johan dal thum timi hi ka ṭial ṭhan i a pathumnak ah hin lamkaltu dal 16 timi ka ṭial ṭhan i. Si. Zeiruangah dah Bible chungah hi pathum thengte hi cauk ah ka ṭial tiah cun a hram deuh in van chim ning law. Si. Bible hi Pathian zaangfahnak in ka rel ve lengmang i cuka ka hmuhmi pakhat cu Bible dihlak ah hin biahalnak hi 3294 um. Le a rak tam ngaingai biahalnak. Thong thum le sa thum deng mang si ko cu tar kut te khin Si si si. Tling lo e. Si. Cu thong thum le za thum deng mang biahalnak a ummi ah hin a biapi khun ko tiah ka thimmi pathum a si. Mi midang thimmi ka rin hrimhrim lo keimah tein ka thim i pakhatnak cu Genesis dal thum caang kua ah Pathian nih Adam sinah bia halmi kha Adam khuazei dah na um? A pahnihnak i ka thimmi cu Thawngṭha Johan dal thum caang kua ah Nikodemu nih Jesuh sinah cucu zeitindah a si khawh lai ti. A pathumnak cu lamkaltu dal 16 caang 30nak ah Filipi khua thonginn bawipa nih Pathian sal Paul le Silas sinah khammi si dingin zeidah ka tuah lai tiah rak halmi kha. Hi pathum hi biapi tak tak a ruah. Zeicahtiah Genesis dal thum kan cawn lo ruangah Laimi lakah Pathian rianṭuantu lakin Adam te nupa hi hell an tla lai tiah a chimmi zong an rak um bal. Aw, cu ngai fah fah cu ka ti. Genesis dal thum an cawng lo mu ka ti. Cun a pahnihnak Johan dal thum Jesuh le Nikodemu an i hawikomhnak in Nikodemu nih a rak halmi hi cucu zeitin dah si khawh lai a timi kha cucu timi kha thlarau in hrin ṭhan na timi cu zeitin dah si khawh lai? Cucaah a sining taktak ahcun Mirang holh in kan chimh cun how to be born again. Zeitin dah ka hrin ṭhan lai tinak bak si. Cucaah Johan dal thum hi Laimi nih kan cawng lo mu ti ka hngalh tikah crusade nak zongah ka rak hman balmi si. Oh. Le a pathumnak lamkaltu dal 16 hi crusade nak zong an hmun thum ah ka hman i zan sarih bak lamkaltu dal 16 hi ka chim i. Cun cauk ah ka ṭial lo hau ka ti atu hi cauk ah ka ṭial i. Lamkaltu dal 16 timi si. Cucaah cun Nihin hi a sunglawi ngaimi caan ah a hleikhun in ka ruah i hika Gospel Ministry International hna tawlrelnak in hi kong ka chim khawhmi le mi tampi nih nan rak ngaihmi hi a sunglawi ngaimi si. Lamkaltu dal 16 ah hin chinchiah awk a tlak bakmi thil panga a um i Cuka a pakhatnak cu Europe continent ah thawngṭha bia a luh a voikhatnak. Mah kha kha si ti kha philh lo ah a ṭha ngaingai. Zeicahtiah cun lamkaltu 16 hi ṭha tein van zoh ta hmanh u sih law cang khatnak kan van rel lai i Derbe le Lastra ah an kal i zohhmanh cuka ah zultu pakhat a min Timote kha a um. Amah cu Judah zumtu nu pakhat fapa a si i a pa tu cu Greek mi a si. Amah cu Lastra le Ikonium mi hna nih an thangṭhat ngaingaimi a si. Paul nih an a sin i kal ve dingah a duh i cuka hrawng Judah mi hna ralven ruangah a cuarpar kha a tanter. Zeicahtiah a pa Greek mi a si ti kha an hngalh. Mah hihi Antioch khua i Khrihfabu nih Paul le a hawile thawngṭha bia chim ding i an thlah a voi hnihnak. Bible map ah khin nan hmuh ahcun first missionary journey an ti lai i second missionary journey an ti lai i mah kha a voi hnihnak bak Antioch khua i Khrihfabu nih thawngṭha bia chim dingin Paul le hawile an thlahnak si. Cu a voi hnihnak an thlah ahcun hika ah hin kan hmuh bantukin an thlahmi cu Paul le Silas an si. A voi khatnak ah khan Paul le Barabbas an si. Mu Paul le Barabbas an si i Marka kha an i ṭhit. Asinain Marka nih lamcan ceu in a kir tak hna. Cuticun a voi hnihnak hi thla an van tim ah khan khuaruahhar ngaimi cu ka van rel ta hmanh lai a cunglei te kha dal hlei nga kha ka van rel hmanh lai mu. Ca 36 ah ni ni zeimawzat hnu ah Paul nih Barnabas sinah atu ah kal ṭhan u sih law Bawipa bia kha kan chimnak khua kip. pah unau hna kha vevat pah in zeitin dah an um ti kha zoh u si tiah a ti. Cuticun Barnabas nih Johan Marka timi kha an sinah hruai a tim peng. Asinain Paul nih Pamfilia in anmah a tluntak hna i an rianṭuannak ah a rak zulh hna lo ruangah i kalpi kha a duh ti lo. Fak nawn in an i al hnu ah an i ṭhen. Pathian rianṭuantu an i ṭhen cu mu. A voi khatnak hmun khat te kalpi kha atu cu an i ṭhen cang. I khuaruahhar si. Barnabas nih Marka kha a kalpi Cyprus tikulh lei ah tilawng in an kal. Asinain Paul nih Silas kha aa thim i unau hna nih Bawipa zaangfahnak ah an chanh hna hnuah an chuak kha zoh hmanh u. Pathian rianṭuan an i ṭhen bak kha lamkaltu na hle ruk ka ṭial na ka ṭial si mu. Zei ruang an i ṭhen? Marka kha Barabbas tupa si cu. A farnu fa si cu. Farfa rak si ti. A farfa bak a rak si. Cuticun a voi khatnak khual an tlawn ah khan a ram thok ah Barabbas le Paul ti si. An va kal i tikulh pakhat ah phung an chim tikah Barnabas nakin Paul kha Pathian nih a hman deuh tikah cun a tang ah zeidah kan ti ti cun Barnabas le Paul timi kha Paul le Barnabas ah a thleng. Si. Cu tikah cun Marka nih khan a pupa kha hruaitu si ti loin hruaimi ah ai cang a lung a fak tuk i a rak kal tak hna. Thisa a lut. Nihin kan Khrihfabu ah hin zoh peng le tlang thisa a lut. Hruaitu kan i thimnak ah nangazi kan tuah i peng le tlang ah kan nung le America CBC an i thimmi nak zeitluk in dah an mual pho. Bu thi le sa cu cun hi Bible ah hin thisa ruangah mu Pathian riantuan an rak i ṭhen. Cuticun Paul le Silas tu cu an kal i lampi ah atu ah kan rel bantukin kha mi pakhat an van char i Timote kha pathum an si cang. Kha kha an kal. Le cuticun hi cang linak ka van rel lai. An kalnak khua kip ah Jerusalem a ummi lamkaltu le upa hna ceihmi bia kha zul dingin an chimh hna. Cuticun kawhhran kha zumhnak ah an fek chinchin i nifa tein an karh chin lengmang. Caang ruknak hi chinchiah awk tlak. Thiang Thlarau nih Asia ram ah phungchim kha a onh hna lo ruangah Phrygia le Galatia ram tu kha an tlawng kha. Thiang Thlarau nih onh lomi a nei. Asia kal hlo. Thiang Thlarau cu mi mi a si minung person a si. Cusa bia chim kho timi fil ding kan theih a hau ngaingai. Cuticun Asia ram ah phungchim kha on hna lo tikah Frisia le Galatia ram tu kha an tlawng i Misia ram an phak hnu ah Bithinia ah luh an i tim. Asinain Thlarau nih luh a on hna lo. A mak tuk ning cu. Thiang Thlarau nih hin mu lam ah kan on lonak hmun hai um ve cu. Zeicahtiah khatlei ah lam a phihnak chan kha lam a onhmi ah khan kal hna seh ti a rak duh ca a si. Kha kha a biapi tak tak si. A tang ka van rel lai maw? Cuticun Misia ram kha an kaltak i Troas ah an phan. Mai Troas khua hi Europe le Asia a ṭhentu rili kam bak a ummi Asia ram lei kam ah a ummi Troas si. Mai chin siok a tlak tak tak mi si. A Bible ram han ram han thlak na kha mu. Van zoh lo nan fiang chin chin lai. Europe le Asia a ṭhentu rili kam i Troas khua a rak ummi ah Paul kha phan cang i cu tikah Paul cu a khuaruahhar cang. Aw, Asia ram phungchim kha Thiang Thlarau nih a ka on lo. Bithinia ka lan lai ka ti le a ka on ti lo. Khuazei ah dah Thiang Thlarau nih hin phungchim hi a ka duh hnga? Khuazei kal dah a ka a timhmi si hnga? Khuaruahhar in Paul kha um cang. Cuka ah cun khuaruahhar cemi cu cang kuanak. Zan ah Paul nih langhnak kha a hmuh i Macedonia ram in mi pakhat kha a dir i Macedonia ram ah ra law kan bawm tiah a nawl. Olok chung in khuazei le dah ka kal lai, khuazei le dah thawngṭha ka chim lai tiah hngalh lo lio ah Pathian nih vision a hmuhter i cuka Macedonia mi pakhat a dir ah kha ra law kan bawm. Macedonia ram ah ra kha Macedonia cu khuazei um Europe ah kha Europe mi pa nih. Kha Asia Pathian nih thawngṭha sim an an on ti lo kha. Cucaah kanmah Europe ah hin ra ko cang ti kawhnak sawmnak kha a van theih tikah a tanglei ka van rel hmanh lai mu. Cu bangin langhnak kha a hmuh hnu ah Macedonia ram ah kal dingin kan i tim colh. An sinah thawngṭha bia chim dingin Pathian nih a kan kawh ti kha kan hngalh. A va ṭha hringhran lah ti. Cucaah cun kha Europe ah lam Pathian nih a onh hna. Asia ah a onh hna lo i Thiang Thlarau nih lam a phikanh hna i atu cu Europe lei ah Pathian nih lam a onh i cuka ah cun Paul le hawile cu an kal i cucaah cun hi lamkaltu dal 16 hi chinchiah awk a tlakmi cu Europe continent ah thawngṭha bia chimtu pawl le hawile an luh a voi khatnak a si. Mah kong hi ka rak chim lengmang i atu hi Pathian nih khuaruahhar in lam a ka on piak ve i mu. Europe ah a voi khatnak ka lut ve. Cucaah Europe ram ah Paul le hawile an luh voi khatnak kong ka rak chim lengmang mi kei zong a voi khatnak Europe ram i ka rak luhmi cu ah sullam a ngei khun ka ti. Cucaah cun hika chim cang kha. Gospel Ministry International pawl nih hin ka chunmang a rak simi Rome khualipi hna Paul thlan bak hna ka va hmuh i ka khuk bilin Paul thlan ah thla ka cammi hna ka ruah tikah mu. Oh, lamkaltu dal 16 ka rak chim lengmang mi Europe ram ah thawngṭha luh voi khatnak Paul le hawi le luh voi khatnak ka timi ah kei zong hi a voi khatnak kum 75 ka si ni bak a si fawn cu mu. Ka birthday ni bak ah ka lut fawn. Le cu cha cun sullam hi a nei khun e ka ti. Ah tiah Laimi lakah Rome a kalmi cu tampi an um ko cu. America zong an rai tampi an kal ti ka theih ko. Atu i Europe ummi zong hi mi tampi Rome an kal ko cu. Asinain mu kei ka kal cu sullam a nei khun. Amen. Mu a phun ai dang tuk i ka rak chim lengmang mi kha atu cu a taktak in ka ton ka hmuh tikah hin a hleikhun ka khuaruahhar i kha zei khom an selaw lamkaltu dal 16 cu a voi khatnak thawngṭha bia chimtu pawl le a hawile an luh a voi khatnak si kha. A pahnihnak ah chinchiah awk a tlakmi cu zeidah si tiah cun vawleicung minung kan tuanbia lakah ai dawh bik mi tuanbia Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha a aupitu hna an tuanbia a ṭial cuahmahtu sibawipa Luka hi a ṭial cuahmahmi a tuanbia a luh voikhatnak si. Mah hihi mi tampi nih an the men lai lo, khuaruahhar si mu. Hihi sianchiah awk a tlak cu. Atu ka relmi kha ṭha tein zoh hmanh u law. Ka van rel ṭhan hmanh lai mu. Cang hlei cang hlei cang li nak te ka van rel ko lai. An kalnak khua ke pa Jerusalem a ummi hna lamkaltu upa hna ceihmi kha zul ding in an chimh hna. An an cuticun kawhhran kha zumhnak ah an feh fek chinchin i nifate in an kal chin lengmang. Thiang Thlarau nih Asia ram phungchim kha a onh hna lo ruangah Phrygia le Galatia ram tu kha an tlawng. Misia ram an phak hnuah hi an lengmang si lai hi mu. Bithynia ah luh an i tim. Asinain Thlarau nih a onh hna lo. Cuticun Misia ram kha an kal tak i Troas ah an phan. Si. Sibawipa Luka nih cun Jesuh kong a ṭial hnuah Jesuh lamkaltu na tuanbia hi ka ṭial lo a si kho lo ti a ṭial cuahmah i cu a ṭialmi a tuanbia ahcun Maitros khua bak ah in a va phak hna. Oh. Paul nih Luka nih hin. Cu hlan to cu an hnu a dawi thluah mah le an kalnak paoh ah khan an kong kha a hal a ṭial thluahmah i atu cu Thos khua in a phak hna i a va phak hna Paul le hawi kha. Cu tikah cun Bible ah cun um lo nain Luka nih hin Paul Thos khua phak tikah ai kan phak ai. Zohhmanh hi na tuanbia vialte ka rak ṭialmi na hmu maw? Si. Na lung nai thlennak vialte le mu. Zohhmanh a voi khatnak an ci awk nih phungchim an in thlahnak kong vialte ka ṭialmi na hmu maw? A van rel te le aw si maw? Zohhmanh atu cu a voi hnihnak ah Syria ram an ṭi awk nih phungchim an in thlah i Asia ram a kal na ti mi na duh Thiang Thlarau nih an on lo Bithynia lan na ti Thiang Thlarau nih on lo i atu khuaruahhar in Troas na um lio bak ah kan phak hi. Zei ruang ah dah Asia ram le Bithynia ram ah thawngṭha sim hi Pathian an on lo na thei maw? Si. A chan cu mu. Si. Macedonia ah ra seh ti Pathian nan duh caah si. Si. Cucaah Macedonia ah ra law kan bawm. Si. Hika mu kan relmi hi ka van rel ṭhan lai bu. Si, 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 Zan ah Paul nih langhnak kha a hmuh. Macedonia ram in mi pakhat kha dir. Hika ah mi pakhat a timi hi sibawipa Luka hi si cu. Oh. Mi tampi nan thei lai lo. Aa thupmi thil si. Mi pakhat kha a dir i timi. Oh, mi pakhat a timi hi tuan biadawh ṭialtu sibawipa Luka bak hi si. Midang si lo. Zeicah a tang ah kan rel lai mu? Macedonia ram ah ra law kan bawm tiah a nawl. Cu bangin langhnak kha a hmuh hnu ah Macedonia ah kal, kal dingin kan i tim kan kha an i tim a ti ti lo. Kan, i tim. Amah ai tel cang. Asi tuk, asi tuk. A ruang hmanh kan thei ṭung lo. Bible sianginn kan rak cawn lio zong maw British nu nih a kan cawnpiak i Biakam Thar i PhD a lutmi a hmumi nu nih a kan cawnpiak i kha thaizing ah hin Luka sorry lamkal hlei kan cawn cang lai. Ṭha tein va rel u. Theihtlei biafang a um a ti cu. Kan rel kan rel i a thaizing class ah kan kal i nan rel maw te rel. Theihtlei biafang zei na um? Kan thei lo. Thei lo. Kan van cawng ta taktak ziah nan thei lo. Hi zo hmanh u. Lamkaltu dal 16 a cunglei te kha rel law. Mirang hmul ah they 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 go they went they preach they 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 ti te. Atu chang hra bak a zei si they timi kha ai thleng i zei we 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 a ti cang ai ti. Si. Oh kan lau a rak si tak hi. An timi kha pe kan ai thleng cu. Si. Kha cafang pakhat te ai rak chap. Ke ai rak chap. Ke a um lo ahcun an. Ke ai chap te kha kan. Tuan biadawh ṭialtu pa Luka hi a ṭial cuahmah mi tuanbia ah amah ai tel ve ai tel a voi khatnak bak si. Cucaah lamkaltu dal 16 hi cu mu rel sawsawh i rak rel ding a rak si hrim cawn a rak ṭha tuk mi cawn awk a rak tlak bak mi si kha. Cucu pahnihnak si lo. A pathumnak ah cun zeidah si ti ahcun cuticun an va kal i kha a tanglei kan rel thluahmah i kan hmu kha mu. Cucaah Troas in tilawng in kan chuak kha zei ruangah ti ahcun Europe le Asia karlak i rili kha tilawng nan kal hau. Troas cu tilawng dinhnak bak si. Tilawng nan kal colh. Kha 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 a chimmi si. Ding te cemetery ah kan phan i kha kan a ti cang hi mu ei zo man u an phan i ti lo hi a thaizing ah New Police ah kan phan kha kan a ti ṭhan i amah ai tel cang. Cuka i Philippi kha kan phan kan a si cang kha. Cucu Macedonia peng ah a biapi bikmi khua si. Rom miphun hna tlakmi si. Cuka ah ni tam nawn kan caam kha Philippi ah ṭha tein ruat mu. Cucaah cun Europe continent ah thawngṭha bia chimtu Paul le cu tuan biadawh a ṭialtu pa Luka cu hmunkhat te ah Europe thawngṭha bia chim ding an phan ah. Cuka zeidah kan hmuh tanglek van rel thluahmah lai mu. Sabbath ni ah hau leng ah a um i tiva thlacamnak an hmuh an hman tawnmi ah khan kan kal kha kan cuka ah kan ṭhu i a rami nu hna sinah bia kha kan chim. Cuticun nu pakhat a min Lydia a simi nih kan bia kha a ngai. Amah cu maimu puan senduk zuartu a si i Thiatira khuami Pathian a bia nu tu a biatu nu a si. Paul nih a chimmi bia kha ṭha te ngai dingin Bawipa nih a lungthin kha a on piak. Si. Pathian bia kan theih khawhnak ah hin bawmh kan herh cu mu kan lungthin nai on piak kan herh cu. Cucaah kei cu thla ka cam zungzal. Thawngṭha ka sim hlan aw Thiang Thlarau na bia ngaitu na thinlung hi nangmah nih ong. Amen. Thiang Thlarau nih kan lungthin on lo ahcun mu Pathian bia kan thei kho taktak lo. Kha a tangle kan van rel hluan i a si. Amah le a chungkhar nih baptisma an in dih in Bawipa caah zumhtlak ah nan ka ruah a si ahcun ka inn ah ka rak ka tlung u tiah a kan ti i a inn ah kan tlung. A pathumnak a chinchiah tlak cu Europe ram i thawngṭha a rak luh lio ah zumtu hmaisa bik thawngṭha cohlang hmaisa tuk mi cu a min a simi Lydia. Amen, amen. Amah hi Thiatira khuami a si te. Thiatira cu Asia ram a ummi a si. Si. Zia Asia ram a Thiatira khua um dan hi Europe la zeirong rak pem. A rum tuk caah a si. Phil hrim a rum ruangah a si. Zeitin a rum ti kan thei. A rianṭuan mi hi ka Bible an sim kha maimaw puan a zuartu si. Maimaw puan hi mu siangpahrang inn chungkhar mirum chungkhar lawnglawng nih hruk khawh. Royal family an timi hna i an i hruk mi si. Cucaah khatluk a man a fak mi maimaw puan a zuar khotu nu hi mirum bak rak si. Cucaah cun a lung ai thlen le cangka a kaan a chuakmi bia zeitluk in dah a dawh. Bawipa zumtu taktak in an ka ruah cun ka inn ah rak tlung u ti ko hna cu teh. Pathian dawtnak kan hngalh le cangka hin mu kan ngeihmi thil vialte Pathian ta si ti hngalh hram kan thok. Si. Cucaah Pathian ram kaunak caah sian lomi kan nei ti lo. Cucaah hrin ṭhanmi nun a um tawn. Hi nu a hrin ṭhan le cangka Pathian rianṭuantu minung pali kha Paul, Silas, Timote, Luka an pali kha ka inn ah rak ka tlung u. Amen. Sawm hna cu. Amen. A sullam cu Pathian nih ka pekmi thluachuah rak i hrawm u. Asia hi hna pali tlun in nan nei lo maw? Nan ti men na nei hlah e. Zumtu pakhat um rih lo si khoi nan tlun lai. Si. Asia khoi nan um hnga? Nan mitthlam nan suai kho maw? Paul kha zei rian dah ṭuan a thiam kan ti cun puan inn tuah thiam timi kha Bible an sim kha mu. Puan inn tuah thiam tuk ca Paul kha lamkam ah puan inn a ser i cuka cun Pathian mi hna cun um. Cucu Lydia a lung a thlen le cangka a hrin ṭhan le cangka ai kei na rak ka tlung u. Lamkam meme nih puan inn tang i um ding nan si lo ve. Nan pam hai tuk. Pathian mi rau kei dah rak ka tlung rak sawm hna i cu hnu hmanh ah cun mu mah hi Lydia inn hi Philippi khua i Khrihfabu pumhnak an hman i cu ruangah cun Paul kha Philippi khua in a chuah i Europe ram a ṭol lio ah mah hi Lydia inn ai pummi hin a hnu in chaw le van an dawi cia mami cu ruangah cun Philippi cakuat kha ka rel ta lai mu fiang te kha le ṭha Philippi dal li Cang 15nak. Filipi mi hna nan sinah thawngṭha bia a phak i Macedonia ram in ka chuah ah khan nanmah dah ti lo kawhhran dang pakhat hmanh nih thilpek le hmuhnak kongah an ka bawm lo ti kha nan hngalh. Zeitintiah Thessalonika khua ka um lio ah khan ka chambaunak tlinter dingin voi khat lawng hmanh si loin voi hnih tiang bawmhnak kha nan ka kuat. Nan rak kuat zohman u. Si. Lydia hi a lungai thlen bakin a rumnak vialte hi thawngṭha karhnak ah a rak hman. Cu ruangah ka ti tawnmi bia pak ka chim lai mu. Europe hi zei ruangah dah Mirang nih the first civilization an ti. Vawleicung minung vialte lak a ṭhancho hmasat biknak ram zei ruang an ti. Si. A chan le a ruang tampi lakah pakhat cu Europe ram i thawngṭha rak luh lio i a cohlang i a zumtu nu kha a rumnak vialte thawngṭha karhnak rak hman caah kan Lai phungthluk bia zeidah um kha mi pakhat thawng sa pakhat thawng kan ti si te. Hi Lydia ruangah hin Europe ram pumpi nih lei thluachuah an hmuh. Chinchiah awk a tlak bak mi si. Kha cucu chinchiah ding ah a pathumnak cu si. A palinak cu zeidah a si tiah Lydia inn kha center ah an van lak i thawngṭha bia chim ding i thlacam ding an kal lio ah khan salngaknu pakhat nih a rak ton hna. Kia tang kan rel kha. Ton sawsawh si lo amah nih cun a kan zulh a ti bak cu te. Kha. Zulh sawsawh hmanh si lo mu. Zeidah si? A tang le a chimmi cu khuaruahhar ngaingai si. Ka van rel lai mu. Cang hlei sarihnak. Cu ngaknu nih cun Paul le kannih kha a kan zulh i hi khamhnak kong an a kan chimtu hna hi cungnung bik Pathian sal an si tiah a au tawn. Khuaruahhar bak si. Paul le a hawile kha a bawmh bak hna. Mi zapi sin kan au hna i kha hi khamnak kong kan chimtu hi cungnung bik Pathian sal an si hi. An bia ngai u. Sal ngaknu khuachia pehtlai mi nu kha. Zapi kha phungchim ngai sawm na ko na Pathian ngai. Hakha ṭhangnak a rak tun lio ah hin 2004 nak ah mu zan 200 le zan 90 le zan 4 kan i pum i Pastor le Khrihfa upa cheukhat hi an khuaruahhar tuk cang an vansang tuk. Zeicahtiah zarhpi zing an inn ah an biakinn an pum duh ti lo i ṭhatnak lawnglawng an rat tikah an thawhlawm a tla ma zor thluahmah zor thluahmah an van a sang tuk. Pastor le Khrihfa upa cheukhat cu an member in an leng ciammam ṭhangnak inn ah i pum ti lo law i pum ti lo law tiah pum kan thlauh hna cu khakhan ka chim. Ka chimmi cu Europe ram i thawngṭha luh lio ah mi zapi thawngṭha ngai ding a sawmtu cu khuachia he a pehtlai mi nu ka si. Laitlang ah thawngṭha bia ngai ding a thlauhtu cu pasitor an si. Cucaah cun Laitlang pasitor nak Europe ah khuachia hi a ṭha deuh. Ṭha deuh. Anih nih cun thawngṭha ngai ding mi zapi sawm hna cu. Ti Europe ram cu an khuachia zong khuachia si lo khuaṭha khuaṭha si ka ti na. Tiang tiang an ka rak ci ba ka ṭhang nak lio mu. Cu rang ho cin cheu rak tlak ngai cu ti cun mai khuachia nu a au lengmang tik a tang ah Paul nih kan zoh tikah Paul nih khan a ing a puang i Jesuh min ah chung i khuachia kha a ṭhawl i chuak. Khuaruahhar simi cu anmah bawmtu si nain khuachia bawmh kha Paul nih a duh hrim. Anmah ralchanhtu si lo cu. Anmah bawmtu si nain a sung khuachia kha ṭhawl ṭhiamṭhiam ko. Paul he zeitik hmanh kan tluk kho lo ti. Kan nih cu si si lo mu. Kha khuachi nih a chung khuasia kha zei ṭhawl nem mam eh phungchim ah pei mi zapi a un ai kan ti lai tha kan pek lai cu. Ani sa duh hrimhrim lo. Ṭhawl tikah a bawi le nih khan an ṭhawl bak ah zeitin lah cang ti ahcun an phaisa hmuhnak hram a dong ti an hngalh tikah Paul le Silas cu an tlaih ciammam i kha an tlaih i market hmun an hruai hna i fak taktak in tu te nawl an pek hna i an angkem an tukter hna. Ruat hmanh u mu. A ṭha bikmi thil an tuah nain a chia kha bik thil in an lehrulh hna. Cu thil cu a rak phan cu. A chung i khuachia an ṭhawlmi kha kha sal ngaknu a ngeitu hna nih ee cungai kan i lawmh cu ti Paul le hawi kha rawl ei hmanh auh ding si cu mu. A sin an thin a hung tuk i a chia kha taktak mi thil an tuah i cuticun thong ah an thlak hna i thong sawsawh hmanh si loin thonginn ah chung chin an chiah hna i an ke a rit taktak mi hreng an khenh ti kha Bible ah kan hmu. Cuka zan ṭim ah Paul le Silas cu hla an sa i thla an cam. Bible nih a chimnak cu thongtla nih an rak ngaih hna ti. Asinain Paul le Silas thlacam le hlasak kha thongtla lawng nih an ngai lo i le le van sertu Pathian nih a rak ngaih. Amen. Amen. Cucaah cun Pathian nih zeidah a tuah ti kha tangah kan rel kan hmu i zeidah a si. Khi 25 zanṭim ah Paul le Silas cu Pathian sinah thla an cam i hla an sa thongtla hna nih cucu an rak ngaih. Ruahlo piah li fak pi in aa hnin i thonginn hram vialte kha aa hnin dih. Innka vialte kha aa ong dih i mikip khi mi cikcin kha a poih dih. Mah hi li hnin hi a si tawnmi thil, a si lengmangmi thil a simi a si lo. Pathian nih special a thlahmi si. Kha. Cucaah rian pathum a ṭuan. Pakhatnak ah thonginn hram vialte all the foundation of the prison a dihlak na hnin dih nganhmi a nei lo. Pahnihnak ah innka vialte all the door kha ai ong dih. Cu hnu ahcun cikcin vialte kha tla dih. Cucaah lihnin sawsawh a si lo. Pathian nih a fialmi lihnin si. Cucaah chinchiah awk a tlak bakmi a palinak zeidah a si ti ahcun khaka zawn ah khan Bible kan cawnnak ah ka hal tawn hna i innka hi thil pahnih ruangah ai ong tawn ti cu kan theih. Inn chung i kan um ahcun leng chuah kan timh tik innka kan ong ni kan chuak. Leng kan chuah lai innka cu kan hren i kan rak luh lai ah innka kha kan on ṭhan. Innka hi pahnih ruangah on a si. Chuah lai ah kan on i luh lai ah kan on. Luhnak le chuahnak ah innka cu on a si tawn i. Asile hi Filipi khua i thonginnka vialte ai ongmi hi luhnak maw singa chuahnak tiah ka hal hna i rang em em in chuahnak tiah Laimi nih an ka leh tawn. Oh, khua nan ruah lo bia si ee ka ti. A tang ka van rel hnawh hna i i thonginn bawipa zong nih khan mu. Thonginn chongtu kha aa hngilhnak in aa hlau i thonginn ka aa ong dihmi kha a hmuh tikah thongtla an zaam dih cang tiah ruah i a vainam aa zuh i amah le amah kha thah a timh. Kha thong bawipa zong nih chuahnak a rak ruah hi. Cucaah chuahnak nan timi hi bawmtu nan nei ṭhohkhantu thonginn bawipa si ka ti hna i asinain ruat u. Vawlei cungah voi khat hmanh a rak um bal lo i khari khan nihin ni tiang voi khat hmanh um bal lo i hmai le vawlei dong tiang zong zeitik hmanh um lo ding mi cu hika kan hmuh ka ti. Zeidah si? Thonginnka vialte ai ong i thongtla cikcin vialte a poih dih nain pakhat hmanh an chuak lo. Vawleicung ah kan theih tawnmi thawng zeidah a si? Thonginn kai on lo zongah thonginn an bauh i an zaam. Halkha zong ah hin voi thum an zaam. Tu tu lio ah hin mu. Thonginn ka ai on lo zongah an zaam ti cu vawlei cungah hin theih zungzalmi thawng si. Asinain voi khat hmanh kan thei bal lomi cu thonginn ka vialte ai ong i thongtla cikcin vialte poi nain pakhat hmanh an chuak lo. Cu tluk i khuaruahhar cu. Cu ta ka ti tawnmi cu mu. Laimi hi a herh lo ah kan ruam a kai i kan lungthin zong a khong cu mu. Cucaah ka ti tawnmi hna cu mah hi ṭha tein na thei ahcun na khuaruahhar lai, na khuaruahhar lo cun na hrut si lai. A hrut lomi paoh an khuaruahhar. Ka ti nai. Na hruh lo ahcun na khuaruahhar lai. Zeicah ṭha tein ruat hmanh. Innka ai hon lo hmanh ah pei thongtla an zaam ti lengmang cu vawlei cungah a si cu. Si. Zei ruangah dah thonginnka vialte ai ong i cu lawng si loin thonginnka lawng si ong selaw an khihmi cikcin kha a tlak lo ahcun an kek chikin ah an chuak kho le lo. Cikcin vialte zong a tla dih. A duhmi paoh chuak u tiah lo ngaingai cu. Si. Asinain pakhat hmanh an chuak lo tiah langhnak cu zeidah a si? 28. Asinain Paul kha thang taktak in a au i fahnak i pe hlah. Zeitintiah kan dihlak in hika ah kan um ko. Ahohmanh kan chuak lo. Si. Ti bak si ko. Si. Zohhmanh u. Cucaah lamkaltu dal 16 i Europe ram i thawngṭha bia a rak luh lio ah hin cu thawngṭha bia nih cun zei bantuk tuanbia dah a rak ser ti hi ziah Laimi nih kan cawn lo, ziah kan ruah lo. A sermi tuanbia cu vawlei sanram thok ka in kha kha caan tiangah kha caan in nihin ni tiangah nihin in vawlei dongh tiangah voi khat hmanh vawlei cung um bal lomi tuanbia ka pei ser cu. Cu zeidah a si? Thonginn ka vialte ai ong i cikcin vialte a tla dih nain pakhat hmanh an chuak lo. A ruang zeidah a si? Thawngṭha cu zeitluk in dah ṭhawng. Rom dal kha cang 16 ah Khrih thawngṭha bia cu ka zahpi lo. Si. Zeitin a zummi vialte nih khamnak an hmuhnak dingah Pathian ṭhawnnak a si. The power of God. Si. Thawngṭha bia ṭhawnnak nih thonginn kai ong dih nain cikcin a tla dih nain zaam lo dingin a tlaih khawh hna. Amen. Thawngṭha bia nih hin rian a rak ṭuan khawh. Khakha a palinak ah chinchiah awk a tlakmi cu si. Cu ruangah cun a tanglei kan rel tikah khan zeidah kan hmu? Cang 20 le cang kuanak. Cuticun mei in rak pu tiah a ti. A chungah a tli i Paul le Silas hmaiah ther thluahmah in a bok. Thong chung a ummi pakhat hmanh an chuak lo i thonginn leng a ummi tu kha a lut. Chuahnak inn ka hon si loin luhnak inn ka hon a rak si diamai. Cucu hi thil sining a theitu cu khuaruahhar loin um khawh si lo. Cucaah cun naa porhlawtnak le na lungthin ṭhawnnak vialte zong hi hi thawng hi na theih ahcun tla dih lai. Amen. Mai si cu. Pathian khamhnak thawngṭha nih zeitluk dah rian a rak ṭuan. Europe ram i thawngṭha bia rak luh in zei bantuk tuanbia dah vawlei cung ah a ser. Minung kan tuanbia. Le cuka ah ka kan hmuh ti hika kan hmuh kan rel mi kha zeidah si. Thong sung ummi an chuak lo i thonginn leng ummi thonginn bawi putu kha a lut. Mah hi thonginn kilvengtu ti lawng ti hlah u mu. Mirang Bible tam deuh nih cun jailer ti cu mu. Thonginn bawi dawh si cu. Cuticun a chungah a lut. Pakhat. Pahnihnak ah Paul le Silas hmaiah khan ther thluahmah bu in a bok. A kun a ti lo. A khuk ai bil a ti lo. A bok. Bible biafang hi Mirang holh in an i chingchiah khawh si ahcun pathum a um i bow down a ti ahcun an lu an i khun i a pahnihnak ah kneel down a ti ahcun an khuk an i bil i a pathumnak ah fall down a ti ahcun a bawh bakin an bok. Mah hi thonginn bawi hi bow down a si lo, kneel down zong a si lo, fall down. Zei a sullam zei? Amah nakin a niam kho ti lomi dirhmun ah a tla ai. Aa porhlawtnak le a ruamkainak vialte cu a tla dih. Zeiruang ah tlak lai lo? Thonginn ka vialte ai ong thonginn zam thonginn chung ummi zam lo ti cu vawlei cung tuanbia um mal ṭung lo. Mah kha a hngalh tikah pei e a si le nan nih nan chuah lo si ahcun keimah tu nan sinah ka lut lai ti si ko cu um tu ning taktak cu. Lu sawsawh si lo Paul le Silas hmai ah. Paul le Silas si Judah mi si. Hi caan lio ah hin mu Mediterranean rili kam ram vialte hi Roman Empire an rak timi Rome nih ukmi ram rak si ti hi philh lo. Rome nih ka ta a rak timi ram rak si. Cucaah Rome mi cu an i porhlaw tuk i miphun dang hmai ah zeitik hmanh ah na kun lai lo, bow down na tuah lai lo. Vawleicung miphun vialte kanmah hmai ah kun hna seh. An khuk i bil hna seh, bok hna seh ti kha Rome mi nih an tinhmi si. Zeicaah vawlei ngeitu kan si tiah an lung a puam. Rome mi cu an porhlaw taktak. Asinain zoh hmanh u. Hi Bible ṭha tein ruat hmanh u. Rom thonginn bawipa cu dah kaw thong chungah a va lut ruangmang i ther thluahmah buin Paul le Silas hmaiah a bawh bak in a va bawh cu. Mak tuk te khuaruahhar bak te.